Vawleicung hmunkip ramkip in ka biachim, ka thawng chimmi a rak ngai tawntu nulepa hawikom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. US lei ah cun nihin hi January ni 24 a si. US ram chungah hmun kip ah kih fak piin a tlung i culawng si loin vur thlichia zong a hrang i vanlawng tampi flight an cancel mi a um culawng si loin minung a million leng in mei a ngei mei le ti ti ah harsatnak a tongmi zong an um. Le thawngpang cheukhat ahcun hmun cheukhat ahcun a kih tuk ruangah nunnak a liammi tete hna zong kha an um pah len hna. Atu lio cu USA a kih tuk lio si i rian a ṭuan loin inn ah ai dinmi inn ah chungkhar he inn mah le innchung te ah nuam tein khuasami hna zong kha caan hmangmi hna zong kha kan van tam pah ṭheo lai tiah ka ruah. Ram ṭha cu kan theih bantukin a kih tuk zong ah a leng kan chuah lawng ah a kihnak kan tuar. A lin kan ti zong ah a leng kan chuah lawng ah a lin kan tuar. Kan inn chung kan luh i kan motor chung kan luh hnu ahcun a kih tuknak zong kan tuar lo i a linh tuknak zong kan tuar lo. I cu bantuk ram ṭha ahcun kan rak phan i khua kan sak khawh ve mi hi ruah lengmang ahcun khuaruahhar ngai si. Te Pathian zeitluk in dah kan caah a ṭhat. Kan ram hna ah khin atu bantukin kik sehlaw vur hna va tla sehlaw zeitluk in dah kih ruangah a thimi le nunnak a liammi kan tam lai te. Cucaah tuk ram rum le ram ṭha mu kan hong phakmi hi Pathian sinah lawmhnak chim lo awk hrimhrim hi a ṭha lo timi te hi ka thinlung chungah a hong chuak. A kih tuknak ah a ummi pawl atu lio i ice mu vur tampi a tlaknak hmun ah a ummi pawl hna zong a kih ruangah harnak pakhat hmanh kan tong lo, rian kan ṭuan kho lo kan ti, inn te ah kan din, inn chungah a lum kan a lum kan on i chungkhar mu nupi le fale he innchungkhar i nuam tein caan kan hmang ko. Ram sifak ahcun hi tluk in kik sehlaw ahodah nuam tein khua sa kho lai? Pathian dawtnak le Pathian thluachuah, Pathian ṭhatnak kan timi hi a rel zia thiam ahcun nifatin te suimilam tin te second tin te Pathian sinah lunglawmhnak bia chim peng dingmi dirhmun kan si ko timi te hi kan lung a van chuak i mah te cu biahmai thi te khan ka van chim ta duhmi si. Le Pathian a kan zaangfah i nihin zong caan ṭha kan pek ṭhan, kan theih kan hngalhmi tete thawngpang hrawmnak kan van ngei ṭhan hna lai i tutan ah a bik kan US lei thawngpang kan van zoh ṭhan lai. Minnesota cu atu a zual chin lengmang, a zual chin lengmang i cu kong he pehtlai cun zei bantuk thawngpang tete dah um timi kha kan zoh hna lai i cu hlan ah cun thawngpang dang tete kha kan van zoh hmasa hna lai mu. Si ahcun kan thawng chimmi ah kan lut hna lai. Kan video a hramthok a lai a dongh tiang lungsau tein na rak ngaih ṭhan dingah sawm kan van duhmi si. A pakhatnak ah cun hi ka van langhtermi thawngpang te van zoh usih law US le Israel hruaitu mu ṭuanvo ngeitu hna high rank officer, officer kan ti lai cu ralkap lei ah ralbawi ngen hna tonnak an ngei. A foinak an chim si Israel ralbawi ngen le US ralbawi ngen tonnak an ngei. An ceihmi cu Iran kong a si. Iran hi zeitindah kan doh lai, zeitik dah kan doh lai, khoika hmun dah kan kah hmasa lai ti bantuk maw na ceih hnga? Zeidang cu theih ca um lo nain hika zawn ah hin Mario Nofal nih a van chim ning sia khan cun sen vei le IDF Israel ralkap te IDF ralbawi pakhat le CENTCOM chief ti kha CENTCOM ti hi an an thei lo a thei lo mi tampi kan um men lai i ma cu an tong te an ceihmi cu Iran kong a si nain Iran kha zeitik dah kan kah lai ti kha a ni le a caan kha dei ah an thanh lo, an chim lo mu. Asinain US nih hin direct in khati in vakah vakahnak vakahnak si lem lo in zei kan te la a si khawh chungin mipi tem tuar lo ding kha mu US nih khan cun ai tim tuahmi a si theo lai ti zong kha a chimmi kha tampi an um. Hika zawn ah hin tu bantukin kan theih dingmi cu US nih ramleng ah operation pakhat khat a tuah paoh ah hin Israel a theihter a theihter ta peng. Israel cu vawleicung ah ram fate sinain milu tlawmte an sinain Pathian thimmi miphun an si i an fimthiamnak hmangin an ralkap cun spy mu ṭhohhlanzi ah a ṭhawng taktakmi ram le cozah an si. Cun. Pathian thluachuah an donnak pakhat cu US Judah mi pawl hi vawleicung hmun kip ah hin millionaire, billionaire an tam tuk. US i mirum le khi company ngan pipi a neimi hna ah hin Judah mi hi tampi an um. Culawng cun scientist ah scientist zong ah hin Judah mi an tam tuk. US i scientist i za za 18 pakul hi Judah mi an si lai ti si. Cu Russia scientist pawl zong khi an chuahkehnak le an thisa van hlathlai ahcun Judah mi tampi an um. Hi chim duhmi cu US nih zei ruangah dah Israel hi a kilven peng i hawikom ṭha ah mah fa bantukin a huhphenh peng kan ti si ahcun Israel hi fimthiamnak tam tuk a rak ngei vemi ram a si caah khan US in ai ṭhenhempi. Israel he hawikom an simi hi US caah ṭhenhem santlaihnak tam tuk ngei. Cucu a bik in ramleng US ramleng ah operation pakhat khat tuah an timh tikah hin intelligence kongkau ah hin Israel thohhlanzi a simi Moses mu Moses thohhlanzi pawl he an cak taktak i kha pawl le ṭha i bawm in CIA kha i bawm in hlathlainak le rianṭuan ti ding kha an khan pengmi si. Cucaah cun kan theih dingmi cu US nih minung pakhat target in maw asilo acozah target in maw asiloah hriamtlai bu pakhat target in maw operation a kalpi tikah tuah timh tikah hin Israel he an ceih ta peng i information kha sharing mu an theihmi thawngpang kha i hrawmnak khuakhan ṭinak an ngei peng ti kha kan philh lo ding si. Tutan Israel so Iran kongkau zong ah hin Israel thohhlanzi pawl mu thohhlanzi pawl le CIA siseh cun hika ah a ralbawi pawl ram hnih an ralbawi pawl biatak tein ceihkhannak tonnak ruahnak an ngei peng ti kha a fiangmi si. Cucu pakhatnak an na fian ding. Cu pahnihnak ah CENTCOM a timi te hi zei bantuk dah si timi kha kan na fian lo sual ahcun i theih ko nak khan kan van hrawmh chih hna lai. CENTCOM timi cu Central Command ti si mu. Central Command ti si i US nih hin vawlei cung huappi hin command ngan pipi a ngei hna. Cu a chung ahcun Central Command hi ai tel i Central Command ahcun atu Middle East ram hna le cun Asia ram i cheukhat kha ai tel. Cucu hika zawn ah hin theih ko nak ah van zoh ta hna usih law. Le a pakhatnak ahcun Africom ti si Africa Command ti si le hika zawn Africa ram pawl mu kha i focus in hi Africom timi kha an dirmi si. Cun CENTCOM Central Command cu hika han cover the Middle East le Central Asia kha a cheu kha ai tel. Cun Indian Ocean zong ai tel. Cun EUCOM um European Command cun NATO he rian a ṭuanṭimi NATO ram pawl ah khan mu NATO le Euro Eurasia i vai ah khan ram pawl he rian an ṭuanṭi i mah pawl kha European Common an ti. Cun Indo Indo Indo-PACOM ti si Indo-Pacific Common tinak si ko. Cucu Indo-Pacific regions le ka hrawnghrang hmun hrawnghrang ah khan a cawl khi comment pek ding mi a cawlcangmi US ralkap an si. Cun Northern Command cucu Northern Command timi cu hika zawn ah US ramchung Canada, Mexico himnak le kilvennak caah khan hi khom hi an tuahmi si. Cun Southcom, Southern Command cu ramleng te Central America le South America ram pawl cun Caribbean rili kiangkap i ummi ram pawl caah comment tuahmi pawl si. Le kha bantuk comment ummi ah khan atu i Middle East le Iran lei kap i ṭuanvo a ngeitu kha Central Command an si. Cucaah khan mah Central Command i an chief pa nu, an chief pa le IDF Israel kap i an chief kha an i tong timi te kha kan a fian lo sual ah khan theih kauhnak ah mah te cu van in hrawmh chih hna ka duhmi si. Thawngpang dang ah kan van kal hna lai. Cucu ngaihchiatnak thawngpang ngai ngai si i hika zawn ah hin kan van zoh hna lai i January ni 18 ah khan thil a cangmi si. A min cu mah pa min cu Michael Reinberg si ti si i Reinberg hi pastor si. Pastor a ṭuan hlan ah US Marine Corps ah rian a rak ṭuanmi si i cu US Marine Corps in ai dinh hnu ah Bible siangkai pastor a ṭuanmi si. Cu pastor a ṭuan an umnak Missouri Columbia ah mu a ummi an si i misual hna nih a inn ah meithal in an kah caah khan January ni 18 ah khan a nunnak a liam. Mino te si culawng si loin Pathian lei ah ai pe Pathian a hman cuahmah mi si i atu bantuk misual hna kut in a nunnak a liam a thihmi hi a pam taktak a chungkhar hna zong zeitluk in dah an ngaih hi chiat hna te. Le zei zeitindah hi thahnawnnak zeitindah a chuah kan ti si ahcun hi Pastor Michael Michael Reinberg nih hin iPhone Pro iPhone 15 Pro kha Facebook i marketplace mu i makhan a zuar a zuarmi kha vei nih cawk an tim cawk a timtu pa a timtu mino pathum le ngakchia pakhat kha ma cu a inn ah khan a Facebook a zuarmi oh sorry a phone a zuarmi kha cawk ding in an ra ti si ma cu inn chung an luh le cangka bakin meithal in hi Pastor Michael Ryan kha an kah i kha cu a nunnak a liammi kha a si a thilri a phone an chuh a thil dangdang zeiman an chuh ti kha hika an ṭial lo nain hi Pastor Michael Michael nih hin a thih lai te hin a nu sinah khan ca a hei kuat ta i ti a nu a dawtnak le a veinak zong kha mu a thih hlan te ah khan a kuat ta ti si. Amah nih hin a thih hlan ah nanunun zong kha a khawl ṭhan a khawl. Le inn ah hin amah lawng um dawh si amah hi kum 40 le kum hnih si i cucu January na 18 ah khan tu i Missouri Columbia ah thil a cangmi si i ngaihchiatnak ngaingai thawngpang a si i Zeiruang dah mah thawng ka van chim ti si ahcun atu lio cu online in thil cah chan si mu. Uber Eat in thil kan cah, DoorDash in thil kan cah. Cun atu bantuk Facebook i online cong ia advertisement tampi um i kanmah nih thil kan zuarmi zong um kho. Cu mi nih thil an zuarmi kan cawk dingmi zong um kho. Kan theih lomi hna he ai tong ding kan si tikah i ralrin taktak a hau i cun Keimah zong hi a caancaan ahcun kai manh caan ahcun zei kan ti la mah hlan ah khan mu DoorDash ka voikhat voihnih ka rak mong bal. I zeitluk in dah an ralrin kan ti si ahcun zan a muih hnu hrimhrim ahcun anmah hi i ton khan duh lo. Thil an kan cah, an thil kan va pek hna cu mu. Tikah an thil a va petu kanmah le a cahtu anmah kha i ton le i hmuh hrim kha an duh lo. Innka ah khan chia ta ti kha si ko. A muih hnu hrimhrim ahcun takhan innka khan a chiah ta. Zeitluk in innka kha an dawr an doorbell kha kan hmeh len zongah an chuak duh lo. Makha an order mi kha innka hram te chiah ta i kal ta. Kha bantuk tete hna kha Laimi cu kan lung a thiang i kan i chuahkehpi mi kan nunphung hrimhrim ah hin mi a zummi mu zei bantuk paoh mi a zummi le fawi tein mi a zum ngammi kan si tikah kanmah miphun a si ve kanmah lungput bantuk a keng ve lomi miphun dang ramdang ah kan um tikah khan vanchiat ton a fawi te vanchiat ton a fawi te kan hnulei India Indiana thil rak cangmi zong kha zei de si inn thenhhlimh inn thenhhlimh a tuanmi nuva hna kha inn thenhhlimh an va kal address an palh ruangah inn dang an va phan sual i inn ngeitu pa nih a rak kah ko hna cu a nunnak liam ko. E kha bantuk kha si tik kha bantuk ram ah khan kan um tikah khan thil kan cah kan cawk tik zongah kan theih lomi hna he kan ton ding a si tik zongah hin e ralring takin a him khawh chung him kho ding hin khua kan khan lai kan rel hi a biapi ngai ngai hi hi pastor Michael Reinberg zong amah a inn cia amah a inn bak ah a phone cawk duh va kalmi mino hna nih an va kah ko i tangka an neih lo ruangah khan si ko lai tiah ka zumh. Tangka an neih lo ruang a phone hi chu an duh caah khan an va cawk si ko lai. Kha misual cu misual nih cun tangka zakhat zahnih te ruang zongah khan mi nunnak lak an ṭih lo. Cucaah kan phone ruang zongah kan nunnak liam kho, tangka zakhat zahnih te ruang zongah kan nunnak a liam kho i ṭihnung ngaingaimi vawlei ah kan phan cang. Cu i ralring taktak in um a hau timi te kha hi pastor pa thihnak kongkau he pehtlai in te ralrin peknak kha van chim ka duh pah caah khan mah te kha kan van hrawmh chih duhmi hna si. Thawngpang dang ah kan van kal hna lai i tu hi nizan Minnesota i Baini Sankhar pawl nih an kahmi pa kha kan theih bantukin nurse a ṭuan liomi si nurse a ṭuan liomi si le an chimnak ahcun bochan awk tlak ngaingaimi miding mifel ngai a si ti kha Facebook le news kip ah khan hmuh khawh a si. Amah kong kha tampi ka van chim ti lai lo. I video kha a phunphun kha a hong chuak tikah hi pa an kahmi ah khan cun zei kan ti la sanghar pawl kha an lung a rang, an kut a rang ko ti kha a fiang tein hmuh khawh a si. Hi tluk lungrang le kut rang in mi cung a kut thlak thongh, chuih hei ti bantuk le meithal in kah hei ti bantuk hna zong an a foih tuk ning zoh ah hin miṭha, miṭhalo cia, miṭhalo cia, misual cia hlah maw rianṭuan ti mi tlaitu pawl an si hnga ti zong hi lunghrinh awk kha a tlak ngai. Le tutan ah hin Sahngar pawl nih thilak in mi an kah a voi hnihnak a si i a voi khatnak kha Rinekut te Rinekut a si tu hi a voi hnihnak kha kan theih bantuk khan zan pa kha a si i cu tikah anmah sanghar lei nih khan cun kanmah i runvennak ah i runvennak ti kha an chim peng. I zei si hmanh ah meithal nizan an kahmi pa meithal zong kha cheukhat nih cun anmah sanghar pawl nih khan an vei chommi si amah kut ah an vei chommi si ti khan a chimmi hna zong kha tampi an um i biadik cu kan thei kho te hnga maw thei kho te lo cozah nawlpeknak in a cawlcangmi hna nih kha thil an tuah tikah hi cozah nih hlathlainak a tuahmi hi zumh awk tlak lai maw ti zong cu ruah a hau ngaimi si lo mu biadik taktak theih khawh hi har cu har har men lai i zei si hmanh ah khan nizan ah thawngpang mi lung a buaiter ngaimi thawngpang pakhat cu zeidah si kan ti si ahcun hika ah hin vei ah Attorney General Attorney hi Pam Bondi nih te Pamela Bondi nih vei sin ah khan Minnesota i an hruaitu an governor sin ah khan ca a kuatmi cu ca a kuatmi cu thimnak lio i thimnak lio i thimnak a pe khomi pawl sorry a thimnak ah vote a pe khomi pawl i an an database pawl kha President Trump sinah pe law President Trump sinah pe law Minnesota in sanghar pawl hi kan chuahpi hna lai. Cucu cucu ruah tikah hin zeidah ai pehtlai? Mah cucu zeidah ai pehtlai? Minnesota i sanghar pawl an cawlcanghnak le cucu Minnesota i vote thimnak ah vote a pe khomi pawl hna konglam cu zeidah ai pehtlai hnga aw ti kha ruah um ngai. Le cu khatlei ah cun hi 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 cheukhat an van soisel ngaimi cu mah Minnesota i sanghar pawl an cawlcanghnak hi Minnesota state le mipi himnak le kilven duhnak taktak ruang ah si loin ramkhel lentecelhnak political play pakhat a si tiah a chimmi zong kha tampi an a ruang cu Minnesota hi D state si mu D state a si tikah hi voter pawl i an data an khi an konglam kan ti la cu an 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 konglam pawl hi a biapi ngai mi pakhat a si. Cucu cu tikah cun hei tuak law mah voter pawl database kha President Trump sinah pe law Minnesota an sanghar pawl kan chuahpi hna lai ti cu a zeihmanh khi ngai si pehtlaihnak a ngei bakmi si lo. Le cucu nizan ah khan hika Attorney General Pamela Pom Bondi nih khan Minnesota i hruaitu hna sinah ca a kuat hna timi thawngpang kha nizan ah khan a hung thang. Nizan ah khan ka chim manh ti lo le mum zan ah khan si caah. Le cu khuaruahhar ngai. Le zeitindah na zumh? Le cucu hihi political play le ramkhel lente i celhnak cu a si taktak hnga maw? Ti zong cu ruah a hau ngai. Hi hi thawngpang hi a dik ko a si ahcun zeihmanh ai pehtlaimi khi si lo i political play zong cu a si khomi si timi te kha mu a van in hrawmh chih ka duh hna. Le hika cun NBC News nih an van khawmh suatmi ah hin atu hi Department of Homeland Security tang ah nu atu i Border Patrol timi pawl le Sanghar hei ti bantuk pawl nih hin an cawlcanghnak ah hin meithal kahnak voi 12 minung 12 an kah cang hna. Minung 12 an kah hna cu chungah cun minung pahnih an nunnak a liam i a dang pawl hi cu hliam a tuarmi a si. Cu 2024 set 2025 September na 12 ah vei ah Illinois ah Illinois ah an rak kahmi cu sorry hika zawn a thi ve mi si mu Silverio Silverio Villages Gonzales ti si Illinois an rak kah i September ni 12 ah khan cucu a nunnak a rak liam e ti si cun October nili 2025 tho ah Mary Mar Martinez an rak kah Chicago ah mu an rak kah i hliam a tuar ti si October kha ka van chim ti la lo mah le minung 12 kha tu tiang an kah cang hna i hika zawn ah hin September ni 12 an rak kah mi pa le kan hlei i Rene Kut le nizan an kah mi minung pathum an thi ti nak salai cu sorry silo hika zawn ha khil timi pakhat um rih minung pali an thi cang tinak si si minung pali an thi cang tinak si nizan ah Alex Pretty Q cun Rene Good Q cun Isaiah Sanchez Barboza Texas ah si cun nizan September 12 minung pali an thi cang tinak si la dang hi hliam tuar mi zong tampi an um i ma cu si an cawlcanghnak khat lei ahcun sanghar pawl hi an kut a rang i an lung a rang i. mi meithal kah le vei kha mi nunnak lak kha an foih ngai. A ngai kan ti si ahcun ral i dohnak hmun a si rih lo. Hriamnam le hriamnam ai ken ve mi i dohnak hmun a si rih lo cu mu. Asinain annih nih khan hriamnam meithal puah kha fawi tuk in an tuah lengmang tikah khan hi hna pawl hi a sual cia a ṭhalo cia mi pawl an si ko hnga lo maw ti zong cu ruah ding kha um ngai i mah tiang kha cu a chung tak sining kha cu kan va thei kho ti lo nain atu tiang ah minung 12 an kah cang hna. Cu chungah minung pali an nunnak a liam cang timi te kha theih kauhnak ah khan kan van hrawmh duhmi hna si. Cun minung pakhat nih a chimmi pakhat ahcun hi vei nih an tlaihmi vialte hna le sanghar le border patrol hei ti sanghar nih khan hi huap dih ko si lo mu. Mah nih an tlaihnak tlaihkhihnak an tuahmi hi za ah 23 cu Texas ah a si. Texas hi phungning lo in a ummi le misual an tam bak ve caw khi Mexico hi ramri lei pawl kha mu. Texas ah hin hlei 23 za 23 Texas ah tlaihkhihnak an tuah. Atu Minnesota i tlaihkhihnak an tuahmi ah hin an tuahmi hi za ah zatuak pathum hrawnghrang pathum tling deuh lo a si tiah a theifiangmi hna nih cun an chim. Asinain buainak a ngan biknak le a chuahnak bik hi Minnesota a si. Texas ah buainak nganpi a chuak lo. Cucu zei ruang dah a si ti kha ruah ding um ngai. A ruang cu Minnesota he ai buai hi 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 buainak he ai pehtlai zei dah si kan ti si ahcun 9 billion tangka US dollar 9 billion a vaivuanmi kha ei hmuarnak kong he khan ai pehtlaimi a si i hi FBI le atu sanghar pawl nih ṭha tein rian hi kalpi hna seh ṭuan kho hna seh law a donghnak ah cun atu i Minnesota i an hruaitu vialte 9 billion ei hmuarnak ah ai telmi vialte kha tazacuai ding le thongtla dingmi lawngte. Cucaah cu atu hi sanghar pawl kan rem hna lo nanmah nan hau lo cu kha ba an ti lengmang mi hna le an mipi pawl zong he an forh mi hna khi kha tangka 9 billion a vaivuan mi ei hmuarnak he ai pehtlai mi si ko ti kha fiang te a thei mi hna nih cun an chim. Zeitluk in dah an cozah state cozah hruaitu hna nih an tawlrel hna kan ti si ahcun a zate ka van chim kho lai lo nain hi nu nih a van chimmi le a van ṭialmi he aa theihtlei ngai sele kan van zoh ta hmanh hna lai. Christina Aguayo News timi nu te nih hin a van ṭial i a tanglei kha a ṭialmi tampi um nain a dihlak ka van chim kho lai. Hi nu nih zeitindah a ṭial kan ti si ahcun atu ICE a dohtu hna, sanghar pawl a dohtu hna, a huatu hna hi ai kan ti si ahcun state cozah theihpinak le tawlrelnak in rian a ṭuanmi an si ti. Ṭha tein zeitindah nan doh hna lai, zeitindah nan ti hna lai, sanghar pawl motor a rat tikah zeitindah nan theih khawh lai, zeitindah nan rak kham lai, mu zeitindah kan i pehtlaih lai, referee te hna cun fifik tumnak te hna na pehtlai cu kha vialte kha hi state cozah hruaitu hna nih ṭha tein an cawnpiakmi hna an cawnpiak hna i an chimhmi hna si ti kha hi Christina Aguano News nih kha a van ṭial. Hi a Mirang ca rel khomi nih a ṭham lan ah va kal te u law va rel te hmanh. Hi thilri pawl hna zong cun hika i hmanthlak a van langhtermi hna hi cozah data database kha an zohter hna cu mu an zohter hna tikah an number khi ṭha tein motor number te min te hna kha ho min in dah register ai to ti bantuk te hna kha an hmuh khawh viar tikah hihi cu sanghar motor si ti bantuk pawl zong fawi an theih khawh ti. Cun i pek thi thilri ei le din te hna cuka zawn nan nih okay nan um lai i cuticun kan pehtlai hna lai, cu bantuk cu kan chan lai, cu kan chawn lai ti bantuk pawl kha ṭha tein training an pek hna i sanghar pawl doh ding le kham ding ah ṭuanvo an pek hna. Cucaah cun khi tluk in an state cozah nih khan a forh hna, a bawmh hna caah khan hi tluk hin sanghar pawl khi an doh khawhnak le an kham khawh hna nak pakhat a si ti kha hika zawn ah han fiang tein a lang. Le cu atu zong cu kan theih bantukin state cozah nih Governor Tim Walz nih state i National Guard pawl kha auh hna cu mu. State National Guard pawl kha auh hna le zeidah an tuah kan ti si ahcun State National Guard pawl nih khan atu sanghar pawl duh lo a langhtermi a dohtu pawl, a huatu pawl kha he ti le rawl an pek ko hna cu. A fun kan chim cu state national guard kha atu sangher pawl bawmh ding ah si loin anmah sangher pawl a dohtu hna lei ah ṭang ding in a thlah ko hnga lo maw ti kha ruah khawh ruah ding khi a fawi te. Le hmanthlak pakhat hi ka von langhter ṭhan lai i nihin ah thil cangmi sim hei. Zeitluk in dah an zual cang kan ti si ahcun sahngar pawl zong kha an nam an nam cang hna, an thongh an thongh cang hna. Thi in ngamh cang fawinak cun thi ngamh an cawlcang cang. Zeidah zeidah kan lawh te lai? Zeidah a lawh te lai Minnesota hi? Atu ning cun out of control, control khawh ti lomi dirhmun ah an phan dengmang. Cozah federal cozah lei nih le kan pehzulh lai. Kan pehzulh lai ti kha an chim peng ve tikah atu nih an pehzulh peng khat lei zong kha state cozah he an ṭangṭi i cun state national guard he zong an van ṭanṭi lebang si ahcun tuna khan buainak kha tampi a zual chin lengmang lai. Cun state police pawl zong ngai kan ti si ahcun sanghar pawl a dohtu hna lei an ṭang cu mu. Kha dirhmun si i mah vialte kha ngai kan ti si ahcun state cozah nih tha a pek hna ruang le a bawmh hna ruangah thil cangmi si. Tlaihkhihnak cu Texas zong an tuah kanmah Louisiana zong an tuah ko cu buainak um ṭung lo ruang state cozah nih a zate za a za cu sanghar pawl kha an duh an duh an duh ruang a si ṭung lo te. Kan hnulei zong New Orleans zong an rak ra le kha sanghar pawl duhlonak a langhtermi kha mu lam a zawhmi kha an um len ko. Asinain sau an cawlcang huam lo. An dai ṭhan. A ruang cu Louisiana State cozah nih sanghar pawl he ṭha tein rian ṭuanṭi ding kha a duh. Atu ah kan khi pin lei deuh ah Lafayette lei ah Lafayette lei ah khan thawngpang ummi cu sanghar pawl le amah Lafayette i local police pawl kha ṭha tein hnatlaknak rian ṭuanṭi ding an ngei. Kha bantuk i rian inntek inntek palik pawl le inntek cozah le khatalei amah sanghar ṭha tein biaruah khuakhannak an ngei i hnatlaknak an ngeih khawh cun rian cu tluang tein a kal cuahmah ko cu. Buainak um lo. Atu cu Minnesota cu amah state cozah hrimhrim kha tlaih ding lawng te an si cang. Cucaah cun Minnesota cu vei nih president nih martial law hmanh thanh te men lai. President direct an ukmi state hmanh ah a si kho te. A si kho te mi ding mi dirhmun si atu bantuk a zual a si khan cun mu. Cun pakhat pa mah Minnesota a ummi minak pa nih a chimmi pakhat te cu keimah hi American black man mu American a ummi minak ka si. Rian ka ṭuan, nupi ka nei, fa ka ngei, inn le lo ka ngei. Meithal ka ngei, ka motor chungah meithal ka chiah peng. Ka kalnak paoh ah kai kalpi peng. Ka tak cungah meithal fate fawi tein chuah khawh dingah ka tak cung meithal kai chiah peng. Asian buainak ka chuahpi lo. Federal law enforcement pawl kha heh ka va kham hna, ka va buaipi hna lo. A ruang cu mah ka hriamnam kha keimah ka himnak caah a si. Zingka ka tho, rian ka kal, rian ka ṭuan, ka lawi, ka nupi le ka fale he nuam tein khua kan sa. Zeihmanh buainak kan tong lo. Federal cozah in a thlahmi kha an rian te ṭha tein ṭuan ko hna seh. Buainak nan, nan va buai hnawh hna, nan va kham hna, nan va au hnawh hna i nanmah cungah thil pakhat a tlun tikah he nan zai hoi, he nan phun hoi. Dik a dik ngai ti khat lei kam ah van ruah cun mu a dik tak so. Dai tein vom ko cun amah cozah nih fialmi rian kha ṭha tein ṭuan ko hna seh law a dik lo le ningcang lo in an tuahmi mipi nih dai tein kan zoh hna, dai tein an rian kan ṭuanter ko hna bu i dik lo le ningcang lo in an ṭuan si ahcun phung le lam nih lairel te ko lai. Hopoah nih zuah cun taza i cuai khawh si ko. Maka kha si. Atu cu kanmah nih heh kan hna an van hnawh hna, an va kham hna, an va au hnawh hna tikah anmah sangkhar pawl zong ah cun mithin tawi, mi lungrang, mi kutrang, misual ve hrim zong cu an um kho ve cu, an um ve lai cu. Tikah cun Kha bantuk thil kha a chuah lengmang nak si. Le kha hi kong ah hi ka sermon ahcun a sau tuk le hi sermon cawk si lo. Le mah hrawnghrang cu thil sining atu i Minnesota i thil a cangmi cu a si le atu tiang ahcun an buai ngai ko zeidak an lawh te hnga. Le thil pakhat te thawngpang pakhat te kan van hrawmh ṭhan duhmi hna a ummi cucu mah hihi a si. Mizei city si cun Work for Peace ti kha a si i phungki pawl te phungki pawl nih daihnak caah remnak caah lam ke in khualtlawnnak an tuahmi si. Mi hi kong hi a luan ciami 2025 October niruk khan ai thawkmi si. Hi phungki i daihnak caah khual a tlawngmi phungki pawl hi an dihlak in 19 an si i mah cucu Thailand in siseh cun Vietnam hei ti bantuk mu zong khan cheukhat an chimnak ahcun Kawlram phungki zong kha ai tel ve ti kha an chim nain fiang tein ka thei kho lo. Khakhan si i ramkip in phungki pawl kha tu lamzawhnak khualtlawnnak kha an tuahmi si. Le khoika an dah khualtlawn kha an thawk kan ti si ahcun van zoh usih law Huangdao Vespanasa Bhavana Center was in ma cucu Dallas i Fort Worth ah ummi si mu phungki inn kan ti hnga maw phungki sianginn kan ti hnga dah ma cucu cuka zawn cun tu bantuk khualtlawnnak kha an thok October ni 26 2025 khan an thok i cucu Washington DC tiang an kal lai. Washington DC tiang ah hin Dallas Fort Worth Fort Worth in atu Washington DC tiang ah hin meng 2000 le meng 300 ai hlat. Nihin kha an i 90 le ni hnihnak a si i North Carolina an phan. Hmanthlak kan hmuh bantuk hin vur lakah maw khuasik lakah an kal. Asinain an kalnak an phaknak hmun paoh ah mipi nih Mirang he Mirang lo he Khrihfa he Khrihfa lo he an rak don hna, an rak conglawmh hna, upatnak an pek hna. Cun local police pawl, ṭuanvo ngeitu pawl ti, cun local cozah pawl hna zong nih khan lunglawm te an rak don hna i an herhmi ti le rawl thil lum hei ti bantuk hna zong kha an pek hna. Cheukhat nih anmah a zumtu kan ti la cu ti anmah a zumhnak a zumtu an dam lonak an zawt an fahnak lampi ah an rak don hna i thla hang ka cam piak ta ka zawtnak hi cu bantuk kha bantuk si nangmah thlacamnak ka herh ai ti bantuk khan an rak tin hna thla an cam piak mi hna zong kha tampi a um le Hina Work for Peace nih ai timh bikmi cu US ram chung lawng ah si loin annih hi vawleicung ram zeimawzet in a rak rami phungki pawl an si i US ram chung lawng ah si loin vawleicung ah hin daihnak a um khawhnak hnga le dawtnak a um khawhnak hnga minung le minung karlak ah i rem tein khuasak lungrualnak um khawhnak hnga ding caah saduhthahnak ngei in hi khualtlawnnak hi an thokmi si. Meng 2000 le meng 300 cu ke in kal ding ahcun a hla taktak atu ni sawm ni 90 le ni hnihnak a si cang i North Carolina cun DC cu an phan tu hnu zarh hnih zarh thum an kal khawh si an phan kho men te le anamah nan tim ning ahcun ni 100 le ni 20 rau ding in an i tim. Hi ni 100 le ni 20 he ni lin lak zong ah an kal atu khuasik a hong tla i khuasik lak zong ah an kal vur lak zong ah an kal zeitluk in dah an ca that zeitluk in dah an ca a har lai te asinain an thinlung nih hin vawlei cungah daihnak um seh Zut ram chungah daihnak um seh timi zeitluk in dah an thinlung a duh ti kha a langhter. Hi lam ke in khual an tlawnnak nih cun daihnak ca umter lai lo nain an duhnak an thinlung i an hirnak le an duhnak an saduhthah kha vawleicung mipi thei in an langhtermi si. Cucu a biapi ngai tiah ka ruah. Le phungki pawl hi kan Kawlram zongah kan Kawlram cu Buddhist ram a si bantukin kan Kawlram politics zongah khin phungki pawl cawlcanghnak kha tampi ai telnak hmuh khawh cu. Cu kanmah chan ah thil a cangmi mu 2007 i Sui Wa Yong To Hlan Yi timi kan ram tangka a tla tuk an kan sipuazi ta mipi kan har tuk i rawlṭam ti hal ummi an tam tuk caah 2007 ah kanmah Rangoon sia kan kai lio ah Suyong to hlan ji phungki pawl an rak tuah i cu cu he lam kan rak zawh ve hna kha khan phungki tampi kha tha an rak tong atu ram kan ram buai ruang zong ah hin anmah ralhrang lei a tangmi phungki um cun dothlennak lei a tangmi phungki zong tampi um ve. Le phungki pawl hi a nemnak in te a nemnak in hi bantukin mipi ṭhatnak le ram ṭhatnak caah thil tuah a duh pengmi an si. Le tu Washington DC hi an phan lai nihin tuzan hi khoika dah an riah lai kan ti si ahcun North Carolina North Carolina an riak lai i baya New New Life Chat New, New Life Chat ah khan zan an riak lam mu. Hika New Life Church Zebulon Zebulon Road ti si Wake Forest North Carolina an riak lai i zanlei suimilam paruk in pakua tiang kha mipi he tonnak le bia i ruahnak he ti bantuk te hna kha a ngei dingmi an si ti kha hika zawn te hin van an hrawmh hna ka duhmi si. Le an video khi tampi nan hmuh cio ko lai pakhat te ka zong van zoh nga an kalnak. An va phaknak i ummi hna nih hin tlawmpal kha cu an zulh khawh tawk hna khi an zulh pah ve lengmang hna i a taktak ahcun a hramthok tein ai thawhmi kha cu phungki 19 an si. Le atu hi kan chim cang bantuk ni 92nak an phan i atu North Carolina an phan i North Washington DC tiang a landing an si. Le niza le ni 20 rauh ding in khi timhtuahnak cu an ngei le atu ni an kal khawh si ahcun niza le ni 20 hlan zong ah Washington DC ah an phan kho men. Atu bantuk phungki pawl nih an tuahmi hi hriamnam loin thlennak tuah phun khat a si. Hriamnam loin ram caah, miphun caah, mipi caah rianṭuan phun khat a si i upat awk a tlak i tha pek awk zong a tlakmi si. Kanmah Khrihfa hruaitu hna zong nih hin hi bantuk lam khual va tlawn theng si lem loin hriamnam loin te ram le miphun caah rian kan ṭuan khawhnak phun tampi lam tampi a um ve. Kan ṭuan zong a herhnak kha tampi um ve timi te kha donghnak ah van chim ta ka duhmi si. Tutan nih kan thawngpang hrawmhmi le kan video cu mah vial khan van si law Pathian ah damnak kan pek si ahcun next video ah thawngpang dang he na tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cungah ka lawm. Bye bye diu.